Информационный биэри күнүскү таһаарытын көрөҕүт студия Александра Чертонградская үлэлиибин бүгүҥҥү биэригэ. Иккитинчи хүрбэ алта сыл муус устар маҥнай күнүттэн социальнай биэнсийэттэн тутулуктаах төлөбүрдэр 14 сылы аҕыс дэһээдэ быһыынан үрдүөхтэрэ. Бүтүн Россиятааҕы байыаннай патриотическая Зарница 2-0 оонньууга Үөһээ Бүлүү хамаандата Саха сирин чиэһин көмүскээн ситиилээхтик кыттан кэллэр. Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгин ыала Тимофеевтар түмэл оҥорон үгүс элбэх матырыйаалы харайаллар. 226 сыл муус устар маҥнай күнүттэн социальнай пенсияттан тутулуктаах төлөбүрдэр 14 сылы аҕыс дэһэтэй бырыһыанын үрдүө. Онтон 227 сүүрбэ аҕыс сылларга алта сылы аҕыс дэһэтэй бырыһыанын үрдүө. Бу сыл муус устарай маҥнай күнүттэн социальнай пенсия 14 сылы 75 дэһэтэй бырыһыан индексацияламмыта. Маны сэргэ бу сууммаҕа сорох дьон судаарыстыбаннай биэнсийэлэрэ эбиллэн үрдээбитэ. Социальнай биэнсийэни үлэ ыстааһа тиийбэт дьон страховой биэнсийэлэригэр төлөнөр, маны тэҥэ инбэлиитинэстээхтэр иитэр киһитэ суох хаалбыт дьон ылар. Саха сиригэр анал байыаннай дьайыы кыттааччылара бары өттүттэн медицина көмөтүн ылаллар. Анал байыаннай операцияҕа 3993 кыттааччыга медицина көмөтө оҥоһуллубута. Мантан 2819 киһи амбулаторнай эмтэниини ааста, 1774 стационарнай эмтэниини ылла. Диспансеризацияны 601 анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ ааста, буойуттар дьиэ кэргэттэрин кэмитиэтэ психологтыын кэпсэтии федеральнай чат нөҥүө уйулҕа үлэһиттэрэ дойду араас эрэгийиэннэриттэн 711 абонеҥҥа психологическай өйөбүлү оҥордулар. Чөлүгэр түһэриигэ 389 киһи киирэн таҕыста уонна психотерапевтар, психиатрдар өҥөлөрүнэн 792 буойун туһанна. Донецкай Народнай Республика Докучаевскай куоратыгар биһиги быраастарбыт кыттыылаах 1228 эпэрээссийэ оҥоһулунна. Уу суолунан сырыы сабыллар болдьоҕо кэлэн Хаҥалас улууһугар рейдэҕэ таҕыстылар. Ол курдук алтынньы сэттэ күнүттэн Хаҥалас улууһугар Өлүөнэ эбэни туоруур мотуордаах кыракыамталаах оҥочолорго сырыы бобуллар. Уу сырыытын суола сабыллыбытын кэннэ тыылары сөптөөхтүк харайан кыһыҥҥы тохтобулга туруоруу ирдэнэр. Сырыы тохтооһуна күн-дьыл туругуттан, кыдьымах киириититтэн уонна муус туруутуттан тутулуктаах. А то бу быйыл биһиги хин рейдалаатыбыт, рейдэ иһигэр правонарушение бөҕөтүн туттубут. Дьоннор хин биир нарушайды тураллар, оттон жилеттэрин иин кэппэттэр. Дьоҥҥо этиэхпин баҕарабын, судоводителлэргэ эмиэ дьон тыыннарын хайыаххытын наада, харысыаххытын наада, бэйэҕитин да харыстаныаххытын наада, ол иһин спасательнай жилеккытын олох обязательно кэтэһиллин. А то уонна билигин хассыҥҥаттан биһиги навигациябыт сабыллар, кыра оҥочолоох кыра оҥочолорго онно нарушение гыннахтарына уже протокол толоруллар. Бүтүн Россиятааҕы байыаннай-патриотическай оонньуу улахан саастаахтар бөлөхтөрүгэр өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэҕэр Үөһээ Бүлүү хамаандата кыайан Зарница 2-0 оонньуу округтааҕы түһүмэҕэр Саха сирин чиэһин көмүскээн ситиһиилээхтик кыттан кэллэр. Бу туһунан салҕыы кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Үөһээ Бүлүү улууһун гимназиятын Сайдам этэрээтэ Биробиджан куоратыгар ыытыллар уокуруктааҕы түһүмэххэ өрөспүүбүлүкэ аатыттан кытынна уонна Волгоград куоракка тиийэн биир нэдиэлэ устата күрэхтэспиттэрэ. Түөрт көрүҥҥэ күрэхтэстилэр. Ол бастакытынан бу Сайдам хамаанда бэйэтэ условнай военнай специальностарынан сэттэ военнай специальностарынан күрэхтэстилэр. Гарнизоннай служба ааспыппыт. Бу манна Тува республикатын уонна Биробиджан уобалаһын кытта холбоһоммут күрэхтэспиппит. Оҕолорбут эмиэ араас условнай военнай специальностарынан күрэхтэспиттэрэ. Ол кэнниттэн икки күннээх улахан военнай тактическай оонньуу буолан ааспыта. Манна оҕолорбут түүннэри-күнүстэри лазертаг диэн оонньууну оонньообуттара. Ол кэнниттэн финальнай оонньууга Волга армияҕа киирэммит, үһүс-төрдүс миэстэни быдьаһан, үһүс бочуоттаах миэстэни ылан үөрүүбүтүн үксэппиппит. Военно-условный специальный химулана медик. Напарникпын кытта Коляны ыллаҕына туохха олорбуппут палатка иһигэр онно итиннэ биһиэхэ раненыйдары аҕалар этилэр. Ол ону эмтиибит этэ, онно бэлэмниибит транспортировкаҕа. Ол онно Туох хайыбыт, хамсан жгуттуубут, оны перебинтовать гынахтаахпыт. Өссө туохтаах этилэр кинилэр бу пневмоторакстаахтар. Онтуган улаана үчүгэйдик иилиэхтээх этибит. Онно бу ранениетын өтүтүн хытыаран бараммыт ыытыахтаах этибит. Маннык күрэххэ кыттан оҕолор хамаанданан үлэлииргэ үөрэниэхтэрэ, хаҥа доҕордор буолуохтарын сөптөр, дисциплиналара үчүгэй буолар. Хас биирдии финалга тиийбит кыттааччыларга бойобуой комплект бэлэх туттаран ыыппыттар. Амбастаан хаамай харахпытын хайыр туох этэ, рюкзак 25 литр вместимостьтаах. Оттон ол иһдьэ плащ, плащ дождевик накидка бар этэ. Тактическая очкылар, хастааны линзалаах, төрт линзалаах. Бафтен сирэйэ кистиир маска, жетон, бэйэҥ ааттаах позывнойдаах. Уонна туох да баар этилэр, бирчээккэлэр, Powerbank, фляга, уонна сурук суттуур курдук блокнот биэрбиттэрэ уонна бу һыбырбытыгар клейдирбитигэр наклейкалары. Уопсайа бу күрэххэ Россия 89 регионуттан 96 хамаанда кыттыыны ылбыта. Сайдам хамаандаттан сапер уол бастакы миэстэни ылла, икки штурмовикпыт иккис миэстэҕэ тигистилэр уонна тактическай оонньууга этэрээппит бочуоттаах үһүс миэстэни ыларга ситистилэр. Оҕолор олус астынан, ситиһиилэртэн кынаттанан кэлбиттэрэ көстөр. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Чукотка автономнай округар Анадырь куоракка алтынньы ортото народнай театрдар артыыстара мустуохтара. Ол иһигэр Хатас нэһилиэгиттэн айар бөлөҕү онлайн сүүмэрдээһин түмүгүнэн талан ыҥырбыттар. Быйыл эрэгийиэннэр икки ардыларынааҕы иккис бэстибээл Кыайыы аҕыс сылыгар туһуланар. Ол быһыытынан Хатастааҕы народнай театр дьоҕурдаах дьоно сценаҕа Дмитрий Наумов Саллаат дьылҕата пьесатын оонньуохтара. Улахан түһүлгэ буолара чугаһаан, Тускул култуура киинигэр Хатас дьоно оруолларын, маастарыстыбаларын чочуйаллар. Нэһилиэккэ народнай тыйаатыр отучча сыл анараа өттүгэр тэриллибитэ, ол гынан баран аан бастакытын Саха сирин тас өттүгэр баран чоҕурдарын көрдөрүөхтэрэ. Бу спектакли нууччалыы переводун Дмитрий Федосеевич оҥотторбут эбит. Сен Мунду диэн Алексей Амбросьев диэн киһиэхэ инньэ гынан биһиэхэ олус чэпчэки буолла. Уонна бу биһиги специалиспит Зоя Баишева субтитрын оҥорон ыыппыта нууччалыы переводтан. Кыра-кыралаан бэлэмнэнэ сылдьабыт, оннуттан бу нэдиэлэ олох күүстээхтик барыахтаах. Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгин ыала Тимофеевтар түмэл оҥорон үгүс элбэх матырыйаалы харайаллар. Дьиэтээҕи түмэлгэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Бу буоллаҕына ийэм балтын хэпэрээдэрэ үйэтин тухары туттубут улахан хэпэрээдэл. Сүрэхтэригэр, дууһаларыгар олус күндү малларын Тимофеевтар харахтарын харатын курдук харыстыыллар уонна 2010 сыллаахха дьиэ кэргэн түмэлин тэрийбиттэрэ. Кыра-кыралаан мунньан, билигин экспонаттарын ахсаанын киһи ааҕан сиппэт. Бу ыды түлүк, бу чомпой бэргэһэ диэн аҕам таҥастара. Бу ыды түлүк буоллаҕына маннык уостаах, хаарга бырахпаттар маннык илиилэригэр иилэн баран ол табаларын бултарын иҥин дьаһайаллар. Борис Петрович Солооҥҥо бу дьиэҕэ күн сирин көрөн борбуйун көтөхпүтэ, ону история кэрэһиттэрэ элбээтэр элбээн икки дьиэни холбоон тобус-толору гына уурталаабыттар. Хобордоох, чаанньык. Елена Петровна Бүлүү улууһун Лөкөчөөнүгэр төрөөбүтэ уонна Горнайга кийиит буолан сүктэн кэлэригэр ийэтин, аҕатын, аймахтарын малларын бэйэтиттэн араарбатах. Онно бу дьоммут Бүлүүттэн бу таҕааннара постоянно маннык туттан аҕабыт ийэбит бары манна ас буһаран уонна бу чугуун Дьиэ кэргэн түмэлигэр саамай былыргы экспонатынан Елена Петровна эбээтин мас иһитэ буолан киэн тутта кэпсиир. Бу барыта хаһан оҥорбуттар туох да килиэйдээн, ону бу Дьокуускайга баран музейга турбута. Тимофеевтар түмэллэригэр ыраахтан-чугастан кэлэн сөҕөн-махтайан бараллар. Ону аан пьеса туруораары, киинэ устаары гыннахтарына экспонаттары уларсаллар. Кэрэҕиттэн бэлэхтээ диэн Киинэҕэ киинэҕэ быйыл экспонат бөҕөнү уларсаннар тутуннулар аҕай. Онон киинэ таҥаһа, малаһала барыта биһи музейбытыттан буолла. 15 сыл усталаах туоратыгар Тимофеевтар дьоҥҥо-сэргэҕэ төһөлөөх элбэҕи өйдөппүттэрэ, сырдаппыттара буолуой? Оҕолор көрөн-истэн өбүгэлэрин дьарыгын, олоҕун-дьаһаҕын өйдүүллэр. Билигин маны эргэрдэ, ону хаҥардыахпытын баҕарабыт. Үчүгэй полка эҥин ылан. Хаҥардыахпыт, ону көмө көмө көрдүүбүт, ону көмө көрдөхтөрүнэ тупсарыахпыт. Тимофеевтар түмэллэрэ ааспыты эргитэн төрүт сири таптыырга уонна сайыннарарга үтүө дьайыылаах буоллаҕа. Екатерина Мосова, Александра Хабычарова, Горнай, Дьокуускай. Дьокуускайга маҥнайгытын атынан сүүрдэ сылдьан оҕунан ытыы күрэҕэ буолан ааста. Үс хатын ипподромугар өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан кэлбит кыттааччылар бастыыр иһин кииристилэр. Күрэхтэһээччи манна атынан көтүтэн иһэн ох саанан хас даҕаны сыалы табыахтаах, уопсайа 14 аттаах охчут, сэттэ эр киһи уонна сэттэ кэрэҥэр кыттыыны ыллылар. Олор толоругар оскуола саастаах оҕолор эмиэ бааллар. Бу спорт көрүҥэ Саха сиригэр саҥа күөдьүйэн эрэр да буоллар, дириҥ историческай силистээх. Тэрийээччилэр бу инникитин бу хамсааһыны киэҥ эйгэ эйгэҕэ тарҕатар, көҕүлүүр сыллаахтар. Бу биһиги күрэхтэһиибитин сыл аайы буолар гына оҥоруохпутун баҕарабыт. Олоҥхо ыһыаҕар сыл аайы буолар туохханна киириэхпитин баҕарабыт. Эмиэ бэйэтэ туспа көрүҥ быһыытынан. Оччоҕуна оннук киирдэхпитинэ биһиги бу көрүҥү өссө күүскэ хайыннарыахпыт этэ. Хайдан киирэн барыаҕа. Онтон маҥнайгы ыһыалбыт акка дьону-сэргэни чугаһатааһын уонна ыччаты. Саха сирин дуобат күрэҕэ саҥа сылыгар киирдэ. Республика киин куоратыгар нуучча уонна сүүс харахтаах дуобатка анаммыт үгэс буолбут турнир буолан ааста. Бу күрэхтэһии сыл ахсын 1980 сыллартан ыла ыытыллар уонна баай устуоруйалаах. Манна үгэс быһыытынан 105-тан тахса спортсмен кыттар, элбэх биллиилээх дуобатчыттарга бастакы кыйыларга барар бу сыл күрэхтэн саҕаламмыт. Күрэхтэһии түмүгүнэн кыттааччылар успуорт разрядтарыгар нуормаларын толордулар. Именно бу күрэхтэһии уратыта диэн кыра оҕолор, кыра нэрээттээхтэр, маастардар, гроссмейстердар бары бииргэ оонньууллар. Ол курдук ытыктабыллаах ветераннар эмиэ чүөчэлэр, дьээдьэлэр, оҕолор барыта холбоон бииргэ оонньууллар. Ол курдук кинилэргэ түмүктэрэ туһунан таххар алта дьээдьэ, алта чүөчэ ветераннар бары алталыы миэстэлээх буолар. Ол курдук биһиэхэ билин кытта сылдьаллар икки гроссмейстер кэлэн кытта сылдьар, 12 маастар уонна буоллаҕына 145 туох кандидаттар уонна эрэллэрээттээхтэр кытта сылдьаллар. Бу чааска тахсыахтаах хономмут итинник биһиги биирилэрбитин көтүппэккэ көрөр буолуҥ. Аны мантан киэһэ алталаах уонна аҕыс аҥаар чаастаах хонуннары көрөрүҥ. Этэҥҥэ буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.